Kenzo Stick Crispy. Ini cocol sambal enak banget, guys. Cocol gini nih, guys. Enak banget, guys. Kenzo Stick cocol sambal gini enak banget. Banyak kurang halus, guys. Kurang halus. Tadinya kurang halus gitu ya tadi. Kayak nugget crispy, guys. Kenzo Stick Crispy.